Rong isi pen ke chainong ekta avelo non lom ke. Selet nai abang lo pini ke lang pajang chai lo. Dokmoka akam chedampo. Yo, inghan saide lo non abang. Mobile abang henodak lasi nangvan pilongle rek lo. Kadokave aphan seme adap kardom lo, sok aphan ta kardom pen. Puthot vlog sat kimi vanpilo, lapen ajir dingklui pen. Pini abang ke hem arit chili kevarji pu. Si non abang iklu abang cheponpo. Langthe hoi jo. Non abang ke neli aphan abang thordam pade. Jani ke. Hoi. Hoi. Chili varji pade chala thurthe rek ke. Yo, non abang ke langthe hoi di yo, chili varji ta pen. Adap prang pensi non abang ke chili dong phurdunpo. Ho la last adora ho dui dora bon kevarji. Non abang ke neli velang thur. Neli aphan thur lo, nepei atum ta thurlo. Ne abang ke non phur kangpo, anke kam chedam ning mati lasi non abang phur kang-etpo ne abang ke lapen mo kevar abang ke ne ik nepo atum varpo. Non abang ke ladak lo yo kephurpo. Ne abang chili varji pu lasi chili adong abang ke phur kang-etpo. Mo kevar abang ke nepo ne ik atumsi aro achili abang kevarpo. Pen dak lo de ho. Oh, non abang ke kephurpo, lasi lang bom de. Pini first lo hidi kejang dun ke ne. Jo, pu ta chili kevar je, nepu ne atum ta. Anke ik kevang la ja ha. Kethur der der he. Non abang ke akungkung an ke patang-etlo jo. Akungkung an patang-etlo kephur. Non abang ke angbong thanpetpo, phurpo angbong pai. Oh, lak thuilo. Laso dora ke angbong phur phelang langthe ong la. Hala ek dora pai phur dopo akung. Pachana ko, pachana, pachana. Pachana. Keselet nai abang lo pini ke lang pajang chai lo. Oh, lata phurtang-etlo jo non ke akungkung ke angbong chot chot lo non ke kephur ni. Lak thu-etlo. Lak ke lak hoi di, hidi kam ke. Ajuk sitame klem longlo po, lasi lak hoi. Ne ik pen, netum aphan ne vetlo akungkung phur ke. Nepo abang ithur thela. Mansi chili si var rongpo ban lage. Non abang ke adong abang phur kang-etpo, ne abang ke kam cheklem dam ning lasi. Ne abang ke adong ahu phur kang chotpo, lapen panai kangpo, anvetlo ne pini ke keklem kai. Langthe hoi lo ho. Lang thelo. Itir ke lang ave, lang ave pu non abang ke lang si kethe thu ketho nang nang lo. Di kevar tai ho. Non abang ke adong phur abang ke patang-etlo. Kepanai dolang. Laputa adong ke phurtang-etlo. Pen laputa phurtang-etlo jo. Kabula sulom vung paphru pa la kangtui lom he. Nama karnuk hin pu vungpo. Netum rong ke rong isi pen chainong ekta vet. Lasi pini ta me bayok lo adong phur nangphitlo. Ho ladak kalason lo. Non abang adong phurphitlo atum ta. Rong isi pensi chainong ekta vet mati. Laso si, non abang adong phurphitlo. Tumi si bai-etlo arni kangsam si. Ho ladak kalason lo. Arni kangsam si baidetlo. Pen netum ta lo. Non ke chainong si, chainong pen ke bai bedetlo mati, tractor pen loklo lasi rong isi pen ke chainong ekta avelo non lom ke. Lasi ya, non mai phur patang-etlo di. Kepanai ta tang-etlo lapen adong phur ta patang-etlo. Anke ne abang ke Dokmoka kam chedampo. Yo, inghan saidelo non abang ke lang chinglu pon-etpo, anke kam chedampo. Lapen ladak chili kevarji ke nepo atum varpo, ne-ik atum varpo, ne abang ke kephurdun patang-etlo. Non ke kepanai dun ta patang-etlo. Lapen ne abang ke Dokmoka chedampo. Lapen mo Dokmoka lerok tame nangpaklangpo. Lapen kam chedam along tame nangpaklang thupo. Adap prang pen kethurlo mane. Adap prang pen thur nangkok ke ne ta, kam chedam nangkok mati di lasi adap prang pen thurlo. Anke phur patangdetlo. Lapu akam ta patang longlo, anke non abang ke kam ta chedam long. Video kevanve ajir ding-o ke alam abang ke mobile abang henodak lasi nangvanpi longle dreklo. Lapen non ta heno lang, non abang ke ne-ik mobile si che-endun si pini sitame video abang nangvanpi longlo, pini sitame ne-ik a-mobile pensi pini abang ke video abang nangvanpi longlo. Lapen lapu abang ke tang-etlo po, non abang ke kam chedampo. Lapu ta tanglo, lapen ne kam sitame chedam longlo. Abang ke kam klem di manang chilelo, lapen avedar abang ke ave kejai avedar ma he. Gari abang ke avedar lilo. Jo, ne gari ta bo abang side et chebengpet ho, pu ta chebengpet. Mane arnisi chingkoi, chingkoi malo, lasi pu pen ho pu side let chebengpetlo. Sapo la neli along amek do, lapen ne sulong ta sapo amek do chelo. Lapen ta chebonai ni thanang ke poisa pai nanghang ni do la pai. Lapen mo naipo, so duk pen paklangpo lapen kechange ning do paklang so gari along te. Mo paklang ponpo. Mo next video along paklang ponpo. Labang ke.